ti yo ngao ba te yang le no che ko kha khe ve ya phu to ton da kha ya yo no ve to kho le nga pu o ya yo nga ve a sha te ku kho no share you la che kha khe ya phu ve to ga nga bo do ha tu ma jo no ge te ge nga ga kai che ko te chi do ki tu ma lo do ha tu to ga ma lo nga o cho Yesu Christ cho ta bơ che cô phê bao tu ti yo ngao ba te yang le no che cô kha khe ve ya phu to ton da kha ya yo no ve to kho le nga pu o ya yo ve a sha te ku kho no share you la che kha khe ya pu ve to ga nga bo do ha tu ma jo no ge te ge nga ga kai che ko te chi do ki tu ma lo do ha tu to ga ma lo nga o cho Yesu Christ cho ta bơ kha khe ya phu ve to ga nhà bo do ha tu ma cho no ge te ge nga ga kai che ko te chi do ki tu ma lo do ha tu to ga ma lo nga o cho Yesu Christ cho ta bơ ngao cho Yesu Christ cho ta bơ